Situation right now. #UsibaOluntsundu. Let's go. Yintsinda badala inene nangenyaniso amaxesha wafani nakuqala. Ndithi ndakunika ingqwalasela ndibone umdaka omnyama enkantsizi zesilela. Bambi baxuthile bathwele izidanga kodwa inqaba kukuyoxelenga. Ngelixa kwelinye icala ulutsha luziphethe kwenjubaqa rhoqo lunabe luqaqaqa. Ingaba sifikile kusini na kumaxesha okugqibela? Ingaba sikude yini na kunawe nyange le mihla? Le nto umtyholi enyuke zehlele zenzela. Sombawo ndichochola kuwe kuba kaloku ngumazi wale ndlela. Khona sekutheni sintyumpantyumpeka itshatshalazeni apho khona kunguphantsi phezulu kugquba inzondo emasapheni, urhulumente edukisa erhwaphiliza iinkonzo eziya eluntwini. Izinga lokuxhaphazana phakathi kwamaqabane luhlele encochoyini. Uhile xhathise xhathalaza engafuni uphuma engcongolweni. Ootishala maxa wambi beyigoba imincinci le mithi bebeka izithembiso zokuba baya kuba gqithisa kwelinye ibakala. Yinzakala, linxeba elingophiyo le meko kwaye mna emoyeni iyandikrwina. Ndikhula ndiselityendyana esixekweni ndivundla. Ndandinembono nokholo lokuba uMdantsane wokukhupha amaqembu ngamaqembu, iimvumi neenkcula buchopho eziya kuthi zibe ngumfanekiso wethu kwizwe liphela jikelele. Kodwa kunamhla loo nto ime mgama qelele kwaye ukufezeka kwayo kuxelise ilanga. Kwakhala nyonini mzi ontsundu, sele sihleli kwesi simnyama isisele, sele sibona oontangandini nabazimva kwethu izoyobisi besoloko bezifumbathile. Ingaba yimpatho gadalala okanye bawayeka abawa bamathuba okuqhubekeka phambili alala kungoku kumacebo omtyholi banxamnye. Ndiphezu kolu siba ndize kanye nkosi ndivuselele izazela ndihlangulona ndlebe nophulaphula enzulu kulo mbhalo. Ndiphezu kolu siba ndize kanye nkosi ndivuselela izazela ndihlangula onendlebe nophulaphula enzulu kulo mbhalo. Ngxatsho.